Trabounan na hospital ta avansando segun schedule y poco poco trabounan ta yegando paden. Bisando esey, den e temponan nos dilanti pashentnan lo por nota cambionan of adaptacionnan den sea horario of e lugarnan unda ta ricibi cuido. Na e momento aki nos ta bezig ku konstrukshon pafó di hospital. Tur hende ku pasa banda di hospital por wak ku un edifisio grandi ta biniendo ariba. I nos ta bezig ku un poliklinik tambe. I e trabounan ei ta bai keda kla mas o ménos fin di e aña aki, kuminsamentu di otro aña. E ora ei e kontratista ta bai drenta den kas. Ora e kontratista drenta den kas, nos pashèntnan ta bai kuminsá sinti molèster di e trabounan di konstrukshon. I pa esei tin algu, un sistema ku ta wòrdu usá den hospitalnan ku yama ICRA. ICRA ta nifiká Infection Control Risk Assessment. I esei ta un mekanismo den kual pa kada proyekto ku tin, Bo ta bai wak e aerea kaminda nan ta bai traha, kiko ta e riesgo ku e pashèntnan por kore dor di e konstrukshon, dor di e aktividatnan di konstrukshon. E ICRA ta tin dos elemento ku tin di haber kuné, un ta e riesgo ku e pashènt ta kore i e otro tambe ta tin di haber ku e departamento kaminda e trabounan ta bai. Wòrdu hasí. Djis pa duna un ehèmpel, na un pashènt den un intensive care ta rekerí un riesgo mas haltu. Oke, entonces e ICRA tin kuater nivel i e nivel mas simpel por ta laga nos bisa kambia un porta, pero dor di kambia porta tin zagmentu enzovoort, stof ta bin vrij, esei por afektá e siguridat di e pashènt. Ora bo ta bai mas grandi, kibra muraya, tipo di kosnan asina, e ikra ta bira mas haltu, e riesgo ta bira mas grandi. Importante pa bo keda ku bo safety di bo edifisio. Por ehèmpel, laga nos bisa un un smoke detector ta bai wòrdu tapá pasobra nan tin ku traha un muraya. Promé ku nan por traha e muraya nan tin ku hala e smoke detector bin dilanti kaminda e ta ku e por detektá e peliger di huma. Pa tur hende por keda, pa e edificio por keda mesun safe durante e construccion ei.